Nah, itu tanda sujud pada jidatnya. Makkedami, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Yasengnge wujuhim tappa, tania linro. Yasengnge linro jabahatong. Jadi ko makkeda simahum fi jabahatin, iyaro namassu ro bolongnge. Taddampengeng kapang. Na iya ko mi pabolongngi ko gampang mi musulo mu massempajang. Iya musuju maggogorangi. Mabolongngi. Saya minta maaf ini. Iya ko iyaro melo akkatengngi pabolongngi, tania itu namassu Puang Allah Ta'ala. Iya. Maderring kata, "Wih, nappi sila lo masigi, wih, mangka tapa mabolong." Wih, jagona anggota iya, wih, dia ni jadi mabolong, maka mumu. Ternyata ko sujud ina gappa mitulunna. Ya, apa tu ko pattahajud mette tauwe. Sempajang lima waktu, sempajang sunat lalinna qabliyah ba'diyah, tambah sempajang sunat duha, tahajudnya, bisa. Tapi ko nappi sila massempajanna. Dan ingat, bukan itu yang dimaksud dalam ayat ini. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Aga yaseng wujuhim, yasengnge wujuh wajah, tappa. Iya ko makkeda tappa, tama manenni matae, tamani doccili. Aga maksudna iye? Iya ko mabbarakkai sempajanna tau makkebate ri tappana, aga bettuanna? Iya ko to siruntu makanja micawa-cawa cabbiru, matanna makanja makkita lo ridi, timmunna de namakussara mabbicara. Pokokna itulah simahum barakka'na sempajangnge, ada tanda pada wajahnya. Seperti itulah yang dimaksud dalam Al-Quran, insya Allah. Makanya makkeda gurutta, iya ko engka tau mita mabbere jama rajin na makurang ajara, tania apa? Tania apa? Ko engka tau rita rajin massempajang mabbere jama, tapi mabbicara maka lesso maka sembarang mena podangngi tau, tania apa? Iya, iya ko mabbarakka sempajang tau, namo matanna mabbarakka to ko nitaki, mo timunna ko mabbicara mabbarakka to, docilinna mabbarakka, inilah simahum fi wujuhihim min asaris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ma ba'd. Yang terhormat Bapak Lurah, yang kami hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama yang mewakili beliau, yang kami hormati Bapak Babinsa sempat hadir, yang kami hormati anggota Majelis Taklim yang kami banggakan, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, adalah mai tasyukur maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Engkaki pada baliwi pattampana panitiae mengikuti seddi acara, yakni peringatan Maulid. Mammagi-magi nasaba nia madeceng hadere ri onrongnge untuk toli-toli madeceng rampe-rampe madecenna ale malebbina Nabitta. Engka itu mancaji nassabari namasawala daleta, makkutoro pemeng nalamperi umurutta Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Saya teringat ceritanna gurutta. Makkeda riolo, iyaro arungnge nakiddangngi nyareng ana'na. Wettunna nakiddang nyareng, mate iyaro ana'na arungnge. Maka dicari pelakunya, siapa yang punya kuda. Pada akhirnya iruntu'ni punna nyareng. Makkeda makkukkue, nassuro mobbiki rajae. Idi punna nyareng kiddangngi ana'na. Keda, bah, Wettunna melo massu pole bolana, tettongngi ri yolona pintunna makkeda, cengai lo ri yase. Makkeda, "E Puang, iyako tapassalama mokka lisu lo ri bolaku, lisuka massalawa lo ri Nabitta." Nappa cuku lo ri yawa, makkeda, "E Puang, iyako tapassalama mokka lisu lo ri bolaku, lisuka naseng mammaulukeng ale malebbina Nabitta." Pada akhirnya dia jalan, "Bismillahi tawakkaltu alallah." Ternyata lettu bolana rajae, iyaro rajae nangnge denre wettunna de'pi gaga iye punna anyareng, marahnya luar biasa. Bahkan napodangngi iyaro algojo, meloka passarangngi naseng ulunna sibawa takkalena. Macai ladde'i kasi'na, ikiddangngi nyarang ana'na. Apa yang terjadi? Begitu kehadirannya yang punya kuda, de' nullei macai innangnge lapong raja, bahkan tuli micawami mita ero punna nyarang. Gangkanna lobbi madeceng-deceng makkeda, "Leppe ko mokoi. Engka mupake-pake lo mai bolae." Makkeda, "De'to gaga sedding Puang," nasaba iyako nangnge denre ceikoro, nekke tappa witaki samanna capu-capu atikku mancaji tau makanja. De' naseng naweddikki lo bawang ko de'ga tapake-pake. Maka yang punya kuda narampeni. Makkeda, "Iyamiro pake naseng Puang, wettukku melo lokko manye, cengaka lo ri yase, iko salawa mokka lisu kasi lo bolaku, lisuka massalawa ko Nabitta, nappa kaccuku lo ri yawa, iyako tapassalama mokka lisu Puang, lisuka mammaulikengngi Nabitta." Apa jawabannya raja ini? Makkeda, "Iyatu mbo niatmu nomoro siddi lisuki massalawa, alhamdulillah. Yang kedua niatmu melo mammauli, makkukuewe de' najaji ko lo uno, iyatu mauli e iya pettanggung manengngi naseng biayana." Artinya apa dua ise'na ye? Ye, aga ise'na? Barakka'na salawa'e sibawa mauli'e, ilamperi umuru'na. Nasaba de' najaji yula. Yang kedua, iya to sinnang iya makkeda iko meko mammauli, iya pettanggung manengngi, berarti segenangi dalle'na. Insya Allah, mudah-mudahan yang hadir pada malam ini kita juga dapat itu. Ilamperi umuru'e, isagenangi tokki dalle'ta. Tapi kira-kira sining tomatoa malebbi'e engka hadiri. Kenre kira-kira naweddingngi lolongeng idi iyewe, weddingngi masagena dalle'e, malampe tu umuru'e. Sebenarnya engka matoi lolongeng. Nomoro siddi, pekko carana nawedding malampe umuru'e. Ini silaturahmi. Termasuk usahana tau linoe nawedding malampe umuru'e, perbaiki silaturahmi. "Man arada an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimahu," naseng Nabitta. Nigi-nigi tau mesegenangang dalle'na, ilamperi umuru'na, falyasil rahimahu, taro laloi mupakanjaki sesumpungemmu padammu rupa tau. Engka di kesempatan. Jadi ko tello mammauli, monri pi tellona, monri pi sokkona. Iyaro jolo terutama silaturahmi, engka mappura tau sipekka-pekka, siruntu ko masigi e, sideppeki tu, itu majjama-jama na. Itu. Apa iya ko engka terutama masigi e nengka mopi nia salana, kira-kira mare-are tau iya tu. Nako tamani te masigi e nengka mopi nia salana. Iya ko iya taruntu e bersilaturahmi, insya Allah dua lolongang. Ilamperi umuru'e, isegenangki dalle naseng Nabitta. Nah, wedding jaji engka tau de' nakkeda siruntu siminggu, siula ataupun gawata, Pak Lurata, Babinsa. Di kesempatan ini, kita ketemu. Apalagi narekko to majjama-jama tu, degaga pada-pada kanja itu, ko to siruntu-runtu to majjama-jama. Makkeda Nabitta, "Ma min muslimaini," tiadalah dua muslim, "yaltaqiyani," ketemu di mana pun dan kapan pun, "fayatasafahani," majjama-jama iya dua. Artinya, okko togi masigi'e, saliwenna masigi'e, pura massempajang, okko pasae, siduppaki dan sebagainya, itulah yang dimaksud yaltaqiyani. Ketemu di mana pun dan kapan pun. Fayatasafahani, majjama-jamai, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, gangka massaranna itu tau dua. Jadi ko to pura, ko to majjama tu dua, sialloloreng dosa itu tau iye majjama tu. Gangka massaranna limatta. Apalagi ko masigi, puraki massempajang. Ini luar biasa. Malah engka masigi pole pemaccarama tonriolo, Hikmah Maulid di Muara Talake, Kalimantan. Ko pura te mabbere selleng, purani millau doang, wih, langsung mattettong imangnge, nappa sininna ero tongkeng hadir majjama maneng mallibu. Macenni majjama. Ini luar biasa. Nah, itu bukan wajib, itu kebiasaan tradisi yang dilakukan, tapi nilainya baik. Tapi engka si makkukkuewe, de naseng nawedding te majjama-jama, ko pura massempajang. Iya pa naseng nawedding to majjama, ko irissa makkeda engka dosaku koro, mulle kan missa makkeda engka dosaku koe. Apalagi ko dua taung ni mappura laloi mucurita ijana. Wallupaini. Nah, ini tu termasuk tau macilaka, to nallupai dosana mappura laloi. Itu tanda-tanda orang celaka itu. Iya, lupa akan dosanya. Jadi kanjana ko tau mabbere jama, insya Allah. Iya, lesi sideppe, bahkan biasa de upagguru jamaah e. Iya ko tau manniak metto tu melo madeceng. Nissengngi makkeda engka ji bali bolaku, we, sisala kasi, we, pada matoani ji. Nasappai, kada ungki ari. Iya ko nitani makkeda meka mewe ada, meka mewe majjama. De to pagguruki, Bu, to. Iya ko titani memetto makanja niatta melo asana, sidecengeng. Aja tappa taterru massempajang sideppena. Purapi takabbiri, nappaki maddeppe, de natu nakedo. Apa pura kejadian? Silalona pura mallebbasa jeda, tappa niti, bombeku letti. Yang cerita ini yang bersangkutan. Ya poko purani takabbiri, tappa to maddeppe idi mania makanja niattai, tappa sideppe nakai. De namukedo, majjama na matu. Nah, ku makanja itu niatta. Itu. Nasaba sininna to bermasalah e akan diperkarakan nanti di akhirat. Jangankan tau laingnge, suami istri saja yang bermasalah diperkarakan nanti di akhirat. Makanya hati-hati, ini tu kanja'na ko tu massempajang kebetulan de nasempa lakketta lo koro, umpamanya massempajang masigi e, atau keterlambaki subuh, iya ko terlambat i lakketta moto subuh, okkoni masigi bolata massempajang, idi benewe accueki supaya mabbere jamaki. Kai tiseng mabbere jama, assaleng kai maneng ke makmum mabbere jama itu. Itu pura nanangi massempajang subuh, itu majjama-jama. Idi makkunrai pun rioloiwi. Itu aja tu makkeda, "Ah, sini ka iya bene." Woi, ina tu yaseng istri 01. Pakkatonga tu makkunrai palena 01 ko bola. Makkeda kau pulang laki naji aga na pole unrote dia so kosong-kosong mana iya. Laku dia tu gangka mu. Kosong-kosong. Jadi, de nawedding dianggap biasa itu bilang aja sampai sisalaki lakkaita dan sebagainya, itu semua diperkarakan di akhirat. Iya. Aja ina kanjana mega decenna. Yang selanjutnya, kendo tosi wedding lolongeng iyaro makkeda isaginang dalle. Terutama iyaro mabbawai nangngi sedekah-sedekah. Termasuk iya. Tapi iyaro bawai aja na tuli tangngai. Ikhlaskan ni. Nigi-nigi malai. Aja si tapikkiri kada wae la bassian ku iya memmalai pemeng aja. Niatkan sedekahkan. Kalau niatnya sedekah lillahi ta'ala, fa insya Allah akan kembali 10 kali lipat. Kalau nilainya ini 500.000 seandainya, maka tunggu kembali 5 juta. Tidak boleh tidak. Siapa yang bilang? Allah. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan diganti 10 oleh Allah, kata ini. Jadi, kalau 500 sebbu, tunggu 5 juta. Kan begitu. Cuma wedding jaji dui tassidekkang, aga pamala'na? Wedding jaji engka lasatta napajjappa Puangnge, angke'na lebih dari 5 juta. De namuttala dui yabbereang tu dui to pole. Wedding to jaji tuli massidekka ele-ele, ele-ele. Aga lisu pammala'na pole Puang Allah Ta'ala? Wedding jaji engka ana'ta napasukses Puang Allah Ta'ala, namalomo dalle'ta pole. Wedding to jaji idi nalengngi jama-jama Puangnge, gangkanna malomo dalle' pole. Jadi itu kelebihanna maulid, mega decenna tampu maulid, Bapak sekalian. Iya, belum pi lagi dakwahnya, belum pi lagi salawatnya. Ya, kurang pi asenna Nabitta massalawat, ini kan luar biasa. Begitu hebatnya, Bapak sekalian. Irampe-rampe asenna Nabitta. Biasa wengkalinga gurutta. Engka tu ayat ri lalenna Korangnge, surah Al-Anfal ayat 33, kalau saya tidak salah. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim," kata Allah. Iya, Allah tidak akan mengazab kaum itu selama engkau ko Muhammad nasar ri pallawangenna. Begitu hebatnya Nabi. Iya. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, de' to nacallai sidde kampong narekko engka ko pada tuli millau dampeng ri Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang persoalannya kemudian, de'ni gaga Nabitta. Pekko ni pale carana? Dengan insya Allah membaca salawat. Makkukue de'ni gaga Nabitta, termasuk bersalawat itu napabelaiki pole paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ini rahmat. Makanya perbanyak bersalawat. Siaga ni salawat lettu makkukuewe. De' toga nakko massempajangki bawang tu massalawat. Itu barakka'na salawat, Bapak Ibu yang hadir. Kalau saya biasa habis ceramah, biasa engka tomatoa maddeppe, termasuk ko Sengkang, engka maddeppe puraku saya berikan hikmah maulid, tappa mena madde, oi nagurika, "Oh, mi jolo, Ustaz." Kaga ro kareba, Puang Haji? Nasaba iya urasakan ni barakka'na salawat. Ih, pekko carana? Naseng enneng anakku, semua sukses dan patuh. Apa yang saya lakukan? Iyaro anakku naseng, Ustaz, enneng iya maneng timpui. Tapi tungke-tungke pattimpu upasibawai nasaba salawat. De' nacisemmi. Asal lo timpu anakku naseng bacangi salawat, "Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad." Insya Allah. Bahkan anak itu akan pintar. Iya, sukses anakna enneng. Bayangkan, Pak, ko enneng ana, madeceng maneng, mapato. Aja nengka mite, Pak, amo enneng anana, ciddi mi amporo. Tega. Nakabbongi tu lima. Tapi enneng sukses. Alhamdulillah. Iya. Ada juga yang paling hebat, saya baca di majalah Hidayatullah, asera anakna semua sukses dan patuh kepada agama Allah. Engkai timna Hidayatullah lo tanaiwi. Makkeda, "Apa resepnya bapak ini, ibu ini sampai dijuluki sebagai keluarga sakinah?" Dijuluki sebagai keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Ya apa di keluarga sakinah? Asera anakna semua sukses. Apa jawabannya bapak ini dengan ibu ini? Makkeda benena, "Saya," katanya, "setiap kali mau berhubungan dengan suami istri, saya selalu membaca doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Bismillahillahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana." Tapala maneng moga. Au. Sinnangi mega anak-anak mammali-mali makkukue. Itu resep pertama dia bilang. Terus yang kedua, Ibu, apa aga pi tapake nawedding anatta semua patuh dan sukses? Makkeda ibu ewe, "Alhamdulillah, kalau anak saya sudah besar, saya selalu ingatkan sholatnya. Kalau jauh dari saya, umpamanya kuliah di tempat lain, berjauhan dengan saya, setiap kali saya telepon, degaga wapparingerrangeng banna, Nak, puraniga massempajang." Setiap kali natelpon anakna, itu dulu kata pertama, "Nak, purani massempajang?" Kalau saya telepon waktu subuh, saya tanyakan sholat subuhnya. "Nak, purani massempajang subuh?" Kalau anakku bilang belum, "Nak, sholat subuh dulu, sebentar lagi saya telepon kembali." Iya ko waktu loro naseng utelepongi, wakkutanangi sempajang lorona. Mungkin ibu berpikir, "Pekkoni ko nabelle ka?" Kira-kira anak-anak aga tongeng na tu ko katellu ni tatelepongi tu nabelle kira katellu e. Insya Allah. Jadi salah satu resep membuat anak itu patuh pada Allah dan insya Allah sukses. Apa iya ko makanja sempajanna tauwe? Ada buku yang pernah saya baca itu, barakka'na sempajangnge orang itu akan sukses dan akan pintar. Barakka'na sempajang. Silakan lakukan. Makanya anak sejak dini itu diajar. Sesuruh ini massempajang. Iya. Mala pura ki pada serna so aja turi ro puasana, puasana jolo turi rajingi na, iya ko de topa na balle ga. Monri pi ro puasana, sempajanna jolo. Wih, pas moto subuh. Oto ko manre subuh. Dia boleh lagi uji baru, ko dia manre subuh. Kalamanna na timpu matinro. Matinro na timpu teh, anre ko. Puri manre subuh, lo matinro. Magi ini lo massempajang jolo. Iya na bahaya matu, Pak. Iya na matu, turi rajingi puasana. Nene kale rajingi sempajang, ina tu lettu matoa rajin mappuasa de nassempajang. Kita ni kira, oke, pura kita podang, makkeda siapa ki kira mau kowe? Tau mappuasa de nassempajang, mega tu make ga, tania anak muda tu matoa. Iya. Magi misseng ustaz, engka mato kampokku. Mappuasa. Tapi coba gare kelilingi. Sapareng gare passempajang de nappuasa. Iya nassempajang nanae, nalolli alena massempajang, de terjing puasana nappuasa. Saya yakin, Pak. Tapi sebaliknya, mega tau rajin tu mappuasa, tapi sayang, de nassempajang. Malo rampe ko masi raya Pinrang. Makkeda, itanai to ngote makkeda magi je tidi. Rajin moki mappuasa de tassempajang, nasedding tu misseng rahasia. Hi, aga rahasia nasa iya puasa iya nagenna siuleng mo cappui. Kedi magi pile sempajang nasa itu pacau ka pa sosso siapa aja. Ini kadang muncul bahasanya orang tua begitu. Ini pendapat orang kuttu namanya. Itu. Makanya saya minta dengan sangat anakta sejak dini suruh massempajang. Iya. Nah, kembali kepada persoalan, insya Allah. Jadi orang yang ingin dijauhkan dari bala, termasuk apa? Perbanyak membaca selawat. Itu seakan-akan menghadirkan Nabi itu dengan berselawat. Malah ada seorang pendapat ulama mengatakan bahwa Nabi itu sebenarnya belum mati. Secara hakikat. Contohnya kita massempajang, aga baca, "Assalamu alaika." Niga beri salam? Nabitta. Kita ke Madinah, ziarah kubur. "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habib Allah." Ini. Jadi dengan membaca salawat, insya Allah. Nah, terus yang selanjutnya, makkeda toi Puang Allah Ta'ala sambungan ayat dalam surah Al-Anfal ayat 33, ayat 33. "Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim." Ya. "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." De'to nacallai Puang Allah Ta'ala siddi kampong, narekko engka iyaro simata toba ri Puang Allah Ta'ala. Apa maksudnya ini? Perbanyak membaca astagfirullah. Makanya ada tiga zikir saya pernah sampaikan, usahakan minimal masing-masing 100 kali. Astagfirullah 100 kali minimal, 100 hari. Yang kedua, selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Boleh juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Ini dua. Yang ketiga, la ilaha illallah. Jangan tinggalkan tiga zikir ini. Setiap hari minimal 100 kali. Silakan coba. Ko meki mite barakka'na, pannennungengngi. Aja na siminggu mi, isellei si. Engka to makkeru ita, genne siminggu nasai. De'pa de'gaga ita barakka'na, nasellei si. De' memang le bolong barakka'na, Pak. Belum ada keikhlasan. Iya pada cocok ero ikhlas betul. Terus wah, nulle pannennungengngi. Itu. Namu itu astagfirullah bawang luar biasa. Man aktsara minal istighfar. Siapa yang banyak membaca astagfirullah, ja'alallahu min kulli hammin faraja. Dikeluarkan dari berbagai macam masalah. Wa min kulli dhiqin makhraja. Ipassui pole pakkacipirenna pakkalinangnge. Wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib, akan diberikan rezeki yang tak disangka-sangka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, engka cerita, riwayat. Engka riaseng Imam Ahmad bin Hambal. Iyaro Imam Ahmad bin Hambal, leppangngi siddi masigi, massempajang. Purai massempajang Isya, liwu-liwui. Iyaro anunna masigi, macai. Aja muliwu ko tu. Masukko. Masukka, masuk. Okko siro kasi saliweng terase, ai, de gaga. Lecai risi, aja munro masana, matinro ko. Disukkangi ke sebelah jalan sana. Sekalinna mattekka lo kursi wali, engka tau kuro mobbi. Ke, kuki lo naseng, kuki lo. Nonni kasi lo bolana kali kuni monro naseng. Kebetulan iyaro bolae nonroi tama, pakkibua roti. Paddoti. Iya. Sementara ero Imam Ahmad bin Hambal, nite turi mallama roti, tapi turi kedo-kedo tu timunna. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iya kan? Di mana contoh ini? Aja tosi lengi anu, itu cerita. Mita kawali ni, oja juninrang, ulawan ninrang. Anu nama tinala, ha. Ko iye, astagfirullah, astagfirullah. Saking penasarannya ini Imam Ahmad bin Hambal, napodangi rupa doti, makkeda iyaro idi sataunni tajama itu magesenna istighfar tabaca. Kali salama naseng maddoti ka. De nengka wallappessangngi astagfirullah. Makkedasi Imam Ahmad bin Hambal, kira-kira ero salama tabaca iyatu astagfirullah, kira-kira sininna ero hajjatta, agapi de napasidupaiyangngi Puangnge. Makkedai paddoti, salama ubaca astagfirullah, sininna iyaro naseng hajjakku pura maneng napasidupaiya Puang Allah Taala kecuali cica meni bawang, ciddi meni. Makkedai mama, kegena iyaro? Makkeda engka kasi tau nalladde kami wisiruntu yaseng Imam Ahmad bin Hambal. Ulama besar ini. Tappa terharu ro Imam Ahmad bin Hambal makkeda, "Wih, iya ada yaseng Imam Ahmad bin Hambal." Wah, langsung nakaddo nasa ternyata sininna niakku napanumanni Puang Allah Subhanahu wa Taala, barakkatna astagfirullah. Iye, itu na marejjing. Yang penting aja na takurangi ro. Wedding mo lebbi. Udah. Astagfirullah. Wedding mo tatambai. Astagfirullah wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aja na takurangi. Astaga, astaga, astaga. Anak-anak tamakukewi tamakkeda astaga. Ya ko tappa tassali makkeda astaga. Ih, aga ji astaga. Patterru astagfirullah. De nametta, Bu. Insya Allah. Metta mui mappesa, Bu. Itu dah tu dah kecil apa tu? Basanani di pabbelu-belu, senna-senna sikit di sigampang ngelli. Ah, ero tasbih terus. Apalagi makuke engkana tasbih elektrik. Mu meloki paggenna sisebbu. Itu siko di mate pake, ai, dia kena mu pinre mana ngaji ini. Ya, puji ku tasbih, apalagi itu elektrik itu. Bilang-bilangnya, saya bukan menggurui, Pak. Siddi tu kita motivasi ro bahasa tu bilang-bilang itu. Jadi carana, tetarik kotisi digattungi, ayo tapakkacubbui. Gattungi, kena tergantung. Begitu dilihat, oh ya, astagfirullah, langsung siap. Ya. Kalau jaraknya masih sampai di sini, wah, bisa sampai 1000, Pak, astagfirullah. Iya. Jadi jangan dianggap biasa. Silakan coba. Engka mahajja-hajja tabawa biang hadir, coba perbanyak baca astagfirullah. Engka toro anggotaku ko Singkang, pabbalu motor. Namalkang ero astagfirullah. Wai, iyaro wettu Ustaz, engka inrekku 11 juta, oh janci baja. Mele. Arawenni na dipagaga jadi kue. Wih, astagfirullah, astagfirullah, tulung appongi. Astagfirullah, astagfirullah. Engka inrekku mi waja puang baja, astagfirullah. Magi naseng pammasena Puang Allah Taala, pas naseng lebbuka esso melo ka tutui tokoe, tappa engka tau, anak muda, "Weh, jolo, Pak, saya ini penting cari motor." Terutama. Matterru naseng naita ro samanna isuro ro, na terru jello kede, "Siaga ellinna iya Puang Haji?" Oh, podangi siko, siko turun lengi. Lebbi 11 juta nalliangngi tappa makkeda alhamdulillah. Barakka'na astagfirullah. Yako to atu purani talolongeng barakka'na ciaki je paja, jae lagi, jae anu majae to. Anu majae lagi natunru-tunrui to ko pura runtu asli. Pula muka ko salah. Coba, apalagi ko malecengi. Engka tau nakasini tu tau malebbi ki hadere. Nalli tau oto. Najancika makkeda, kira-kira iya otota, tanggal sikopi naseng wajaki. Ka bah, iya minri tu laju panda mita oto. Ujanci tu itu makkeda, essona ki minri tu ka malo otota. Wih, magi alang kero tau, mina jokka baja, engkai essi arawi ko mulai. Kada usah de najaji ki jolo, wara dita tu. Ih, ikkunya tu pale. Ka magi naseddi tu biji ka di massu e. Wih, janci apa kasi tau e? Aga namanya gorong usas? Labu kessu usalai bolae, engka undangakku pengajian safari. Okko Rappang. Jadi minreng ma oto. Padahal itu di penawajai. Sekalinna lao kattama na masigi materru katettung, tappa engka to kebbi ka akkoro sas. Aga yola, ada ku oto inreng. Pulang ro Pak Haji, maka oto inreng Pak Haji ki. Ki lu tu e, naku nelli tau e, najanci ka sing majai, na dia pada waja ka, engka toni tu na talakku timi ala baja. Tappa makkeda mani accing ami ta kare siaga kuranna Ustaz. Maka sekitar sekian puluh juta, Pak Haji. Besok datang ke rumah, ambil dulu uang. Lao nak mele, patterru nak lukku bang, sini, Ustaz. Coba kasih uang, Ustaz. Sekian. Gili si pulang asa, genna mo iya, Ustaz. Kayak genna ni, Pak Haji. Asal, orang jadi Ustaz, sekian. Langsung saya berangkat itu 7 hari. Berangkatnya, astagfirullah. Nah, ini penting, Bapak Ibu. Jadi itu astagfirullah luar biasa. Salawat makkotoro, la ilaha illallah. Oh, luar biasa tuh. Iya. Terutama ko meki matinro. Saya selalu ingatkan itu. Iya ko de tulle bacai apa engka to wita to matoa. Iya nami matinro nasappa ni bilang-bilanna. Bilang-bilakku nae. Sikomoro tu nako taddella bilang-bilang matinro toni. Engka to wita makkoro bilang-bilang nasappa. Engka to wita to matoa ko matinro pakkakka tosi nasappa. Turi mata iya ko mi matinro. Nappa ero pakkakkanna sabu. Engka to makkoro. Coba tasbih. Ni, aku ditulis paggenna 100 minimal satu kali. Assalamini ka seddi makkeda mina matinro liwuni aja tabbicara ko pura tabaca la ilaha illallah. Aja taccerita. Pikuni-kuni waki ada anggotae. Pulang keri. Aja naji tu maccurita tu mina matinro. Ih, purani ubaca la ilaha illallah. Mina matinro yae. Ih. Tu tittina tu, tu tittina, titti kanang ki ko miki matinro titti kanang ni. Tapi kuni ko mapparote simunri. Podangi makkeda titti tolo ko tu iko. Tumi ngaji bati, aga pi meja mako to matinro na. Ini sunnah Nabi. Iko titti na naseng maki titti toni munri. Pala mako to sigandeng motoro. Iko muni bawang ko timunri pokokna meka matinro yae. Tabaca la ilaha illallah sebaiknya memang dikasih tahu memang. Tabe saya minta maaf, saya tidak menggurui. Tapoda memang ni makkeda iya ko tu memang matinro na pura baca la ilaha illallah, jaminna ji tiwa ka ala. Magai supaya mabbarakka iyaro man kana akhiru kalamihi, siapa yang akhir kalamnya la ilaha illallah dakhalal jannah, dipastikan masuk surga. Pammakukke pae siare-are ni to undangan mattakziah, matinro mi naterru mate. Termasuk saya pernah diundang di Awang-Awang itu, pole majjuma, lisu matinro-tinro ko yolo bolana, senna assara teddu ko benena, oto ni deng, assara ni, la kasina, sila leka la serrungku lakiku, tau mate pole teddu. Pole majjuma. Iya. Wah, kitoro ko engka to pole mammaulu na. Coba. Dena isa masuk, Pak. Sudah banyak terjadi. Depannya pondok pesantren yang kami tempati dulu mengajar di Allakuang itu, matinro wenni, umur 21 tahun, masih berstatus cewek, tidak ada riwayat penyakit, matinro mi. Sekalinna ele teddokko mana, magi jana na matanre esso, de'pa natalingai. Sekalinna buka pintuna, ternyata makeddoni ya, bro, nakas. De'ni semakkeda tania togor, nasa wenni mupi na mate. Coba, Mas, sekalian. Jadi, iya amateang itu, ih, tabe lebbi meko pabbittauki. To. Iya amateang itu gaga onrong nasala de gaga, mukko masigi e, mukko hotele e, mukko kappala e. Saya sudah temukan orang meninggal di pesawat, Pak, di mobil. Ih, jamaah haji, Pak. Coba. Engka to tau mate ko galunna. Mattengngang mabbajasi na mate. Engka to ro muppang ko pammatawe. Engka to ro mattengngangi massibawa. Cimita ma. Iya, iya, amateang itu degaga tu onrong nasala. Yang kedua, amateang degaga umuru nasala tu, degaga. Iya. Makkeda gammaki matoa pita iya ko coba nailota idi iro matoa ai tapi diapu. Coba nailota, kede palabani matoa jolo, yang turi more. Diapu nakuro, bicara umuru mi tau, dia sega makkeda matoa pita idi, mabbicara tuo mi tau, nigi-nigi tuo taja kali tak mate. Makanya engka ana sialona jaji na mate. Engka SD na mate, SMP na mate, SMA na mate, engka toro 100 taung nappa mate, engka to mangingngiki mita kedupanna mate. Masih lettu mita kedupanna mate, majaka apa sifatna ro kasi jadi makkeda pakkampung panna mate itu. Tapi ilo Puang Allah Taala. Iya ko ilo tei di anu banni je po ke tu macoa tuni. Elo tak tapi lengi ilo Puang Allah Taala. Coba. Jadi itu amateangnge, de napile umuru, de napile onroang, de napile wettu, de ga yaseng, tengnga benni, araweng, wenni, ele, subuh, pura manenni onroang nonroi te mate. Ini penting. Nah, oleh karena itu, kembali kepada persoalan. Jadi, tentu kita semua berkeinginan bersama Nabi. Kalaupun Nabi sudah meninggal, kita masih berharap nanti bersama-sama di akhirat, insya Allah. Bagaimana caranya supaya nanti kita bersama Nabi? Coba buka Al-Quran, surah apa ya? Al-A'raf, kalau saya tidak salah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Muhammad itu utusan Allah dan orang-orang yang bersamanya. Siapa dia? Asyidda'u 'alal kuffar, orang-orang yang tegas dalam kekafiran. Tabe, maddampengeng maraja. Iya ko engka taruntu anu masalah, aja titetewi dari tampara-parang. Engka moto tu cara makanja ipodangngi tauwe. Contoh, contoh lagi. Maderri to sipulu-pulu ko bolong rendang itu tudang. Tappa engka mette mabbicara makkeda, namuji tu ditu massempajang, yang penting makanja sipa'e. Engka matoki okko tudang-tudang matanre songko'ta de tamette. Ada songko'na penggawaku ro. Siapa yang membiarkan bahasa seperti ini, sebenarnya Anda termasuk bagian dari situ. Saya minta maaf ini. Cak, idi ibu-ibu e. Engka maneng kata sipulu-pulu, tappa engka mette makkeda, namuji tu ditu massempajang, yang penting makanja sipa', turi engka matoki kado-kado. Magi tena to mette. Wih, kado-kado i. Engka lalo na mette makkeda, amoji iya makkoto tu. De'pa mette. De'pa. Engka na mette siddi si makkeda, amoji iya tu tu wakkatenni sipa' ije bapa kanjaki. Wih, de'pa mette. Anda termasuk bagian dari situ. Membiarkan maksiat namanya, Pak. Mangoto ka pole Juppandang. Wattukku makkuliah mopa ko Makassar, biasa ki kuliah umum itu, lisuna pantar yola, imunri ka tudang, engka kelas tengah, iyaro kelas tengah Ibu Aji, pole Mekka. Makkeda ri Ibu Aji, iya naseng, de' je tu assempajang, tapi sipa'ku bawa pakanjaki. Nappa makkeda, engka naseng bali bolaku, we passapari, pabbelliang. De'pa napaja mate, makkemo gare makkedi musi. Engka to naseng pabbeli bolaku, naseng pabbere jama. Wih, nu, makananna. Nappa makkudu bue, wangkalinga langsung. Iya meka matinro tappa makka pakkitakku. Mette ka pole monri. Aga tasebbu ji? Giling, wah, kapale te monri. Ala ko makku meji tu ko to biccu dini te kita. Ko pula memang ya itu to biccu maromo dini ita. Yang kedua tu ko to biccu maromo ki pada-pada ngete. Iya, pula memang ni betul ni biccu ko tu. Dena tepusa ko pada-pada ngente kita we. Dini te kita we. Pole to ka maccarama kasi iyaro anggotaku tuli dondo tama, engka naya tappangale salina. Mette mani riasengnge Pak Haji Rama, tania iya, Pak, kaki pole sakali saliwengngi. Aseng aseng idi. Maka makkoro ko to biccu, wallupai masserubangngi wettu iro. Wallupai masserubangngi. Jadi, apa yang terjadi sini tau bikin ki hadere, lo pudangi makkeda ka Bu Haji. Cobanna mana massempajang ki idi, weh, nurusi diki. Makkeda pekko yasa ka, kan makanja di sifatta. Cobanna massempajang tuli, weh, makanja ladde ki naseng. Pekko yasa, de gaji peli gala, lambo itu massempajang, anakku mappulo taunna massikola, ni penang ko runtu guru takale nigi-nigi makanja sipa'na paje massempajang. Makkeda makkutusi naseng, ya, wisseng akai dena cocok, dena cocok. Tak boleh dibiarkan orang begini, Pak. Maderring kaki mengkalinga dia tu mette-mette, itu samanya membiarkan maksiat itu. Tania apa tu? Ko iya tu mette cidi, lima tau napangarui, engka matokki itu mette-mette. Wih, di naga angkat tapi itu. Itu. Tapi iya saja metto nama li, lebadi. Itu. Jadi saya ingatkan, mau bilang hadir, jangan biarkan. Atau kan keteruntuk itu semuanya. Itu tuh mereka tuh lepang-lepang. Mammotoro ka. Ukko apa jolo boleh? Tudang-tudang makkatenni botolo. Standar motoro e. Wih, nasubbu botolo lah. Alaku aja muta subbu je namarigaga. Kade anu je stas, jala toi pabbura. Laku pabbura aga. Nasa pabbura pappalancar teme. Dua sibawa anak muda, tengah benni patati sepuluh. Jaji gili ka pole ta mappettu-pettu memang gitu meme. Jadi, dia nakko ceddi mi ji naseng, Pak, ceddi malaku. Dia to ji waccakki lo pulammi. Makkutana maji. Jaku tu kupuru ki pulang ada kang idi mentimbangai. Kade bapak. Ko makanja matu tu berita pulang itu. Ini ko mako serah berita pulangi, baca memang itu, weh. Dia pengajari tau yang mako serah berita pulangi, saya minta maaf, tak bisa. Makanja lagi pulangi tau natania tujunna madeceng marajji naterima tau. Saya minta maaf. Ya. Seterusnya, aga naseng Nabi Puang Allah Ta'ala, "Asyidda'u 'alal kuffar rahama'u bainahum." Tapi tetap mereka itu berkasih sayang, terutama sama orang beriman. Tabe, berkasih sayang. Siapa ama? Orang kafir pun Nabi tidak benci selama dia tidak mengusir Nabi, tidak memusuhi Nabi. Tidak ada masalah. Tapi ko talle-talle ni jai na ditakkampara, oh, abala loppo tu taling kamputta. Bahaya. Iya. Sininna iyaro engkae pura kajadiang kita televisi e. Musibah besar. Yakin dan percaya, coba tanyakan di sana, pasti ada maksiat. Saya tidak perlu sebut. Itu bahaya, Pak. Malah Syekh Mutawalli Asy'arawi dia bilang apa? Indonesia ini hampir dibalik oleh Allah. Nih, Syekh Mutawalli Asy'arawi, dunia ini, Indonesia ini hampir dibalik oleh Allah. Makanya jamaah, "Ya Syekh, kenapa itu bisa terjadi?" Apa jawabannya Syekh Mutawalli Asy'arawi? Di Indonesia saking banyaknya maksiat, hampir saja dibalik oleh Allah. Tapi makkeda si jamaah, "Ya Syekh, kenapa itu tidak terjadi?" Magi pale naseng kejadian. Aga naseng Syekh Mutawalli Asy'arawi, masih banyak ulama-ulama di Indonesia diterima doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, Pak. Makanya, makkukewe, itu secara keseluruhan, ipitte-pitte mani tu. Oh, ko simolo, kasi koroi. Kusukkuru kampong tedi, Bapak Ibu. Barakka nama-nama itu ketolak beri jama penni masigi e. Insya Allah barakka tolo mammaulu makkoi rampe-rampe madeceng nabitta. Tollisu matu pamegai ini salawat ko tollisu. Di. Ko parellu matu assalawaki matteru tu boleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Makkeda-keda, kamu ketellu tu. Allahumma shalli. Ai, malasa salawa i bineku. Boleh mamau. Ah, barakka salawa, iya boleh. Assalawa matteru. Itu insya Allah saya. Ya, itu barakka. Seterusnya, kega pi to wedding mewa sibawa Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadere. Selain, apa ya? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum rukka'an sujjada. Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Insya Allah, niga naseng Puang Allah Ta'ala, to engkai mita ruku nennia suju, lellungi riona Puang Allah Ta'ala. Nah, tabe, engka mamo pole nassempajang. Nah, engka mamo pole nassempajang lakkainna, engka mamo pole nassempajang binena, Pak, menteri itu tu makkoro, Pak. Itu tu nama tu, kemungkinan engka tau rajin lakkainna lo masigi, de na kena sempajang binena. Engka tu sebaliknya. Rajin lakkainna, benena, gaga, de nassempajang lakkainna. Pura mani runtu, engkana diaga suro ka jappiang wae. Jappiang anu saka maka sebagai caji suju lakkaikku. Iya, engka to nangi WA ka saya sementara dalam perjalanan, dari Sidrap ke sini ada WA masuk. "Ustaz, bagaimana istri saya ini? Selalu kutegur, selalu kuajak salat, tapi tidak mau salat. Bagaimana saya ini?" Saya langsung jawab, suami tetap bertanggung jawab terhadap istri. Nappa makkeda sibalinna, "Terima kasih banyak." Jadi engka metto tau tu, Pak. Ambo massempajang bene de, bene massempajang lakkai de, engka to massempajang ambo indo lo ape anakna, engka to ro anakna massempajang ambo indo diga massempajang. Nappa tu apa tangkalinga? Massempajang anak e. Ipappesantreng. Kan saya tanya anak-anak itu masuk pesantren. Niga elo ketama pesantren? Kede emmakku, Ustaz. Massempajang matta. De, Ustaz. Ih. Ambo'ta nasa, detto. Ih, mapa ina pappesantrekki? Na de nassempajang. Makkeda ro lapong anak-anak santrie, makkeda ambo'ku, Ustaz, tabbulu na iya. Ako anak-anak paling lima belle aja. Masih lettoni. Mi mattane-tanaiwi, semua anak yang masuk dulu pesantren itu ditanya, "Ini kemauan siapa Anda masuk di pesantren?" Itu menjadi catatan. Iya. Makkeda lapong anak, makkeda ambo'ku, tabbulu na iya. Aja ni macinro lai. Sadar mo, boleh ro kapang ambo'na di. Itu dia kapang ni pegawai. Apa makkeda aja ni macinro lai. Iko tu anak nasa tabbulu na nasa iya. Wih, coba. Ini sholat penting mau bilang hadir. Iya mi itu sebenarnya na marejji sempajangnge turi kutasangi parenta, parenta, parenta. Marejji memang. Kapang tanggai sempajangnge parenta, yakin dan percaya. Marejji tapagau. Tapi coba jadikan kebutuhan. Dena marejji. Pekko jiko kebutuhan, pada mi anre to? Iya, ko de tanre makalele tasedding, tapakkui ro sempajangnge. Ustaz, we, iya naseng ko massempajang, naseng pura takabbere mako, itu pemikiran saya kemana-mana, Ustaz. Saya bilang, itu masih mending, lebih baik sholat, pemikiran kemana-mana, daripada kemana-mana tidak sholat. Cocok gak? Nanisseng Puang Allah Ta'ala. Iya kongka atanna Puang Allah Ta'ala massempajang. Terus lesse si, pada-pada siddi tomatoa tettong, engka anakna biccu, nolli, sidi ko nak, iya ko bossi. Mama kan si, akkaddeki, berdiri ki nak, jokka si, berdiri ki nak, jatuh lagi, berdiri ki nak. Gangkanna iyaro ko dena nulle jokkai, Puang Allah Ta'ala maddeppe mampiaki. Aga bettuanna ero? Jamamui, nisseng Puangnge. Iya ko lesse si pattuju si, ina tu kanjana ko tuli marengkalinga. Irissengngi bettuanna ribaca, amo ditisseng maneng. Ini salah satu cara untuk sholatnya khusyuk. Jadi saya ingatkan, lebih baik sholat kita pemikiran kemana-mana daripada kemana-mana tidak sholat. Ini terutama sholat, Pak, ini tabi saya minta maaf ini. Ini syukur kaya, Bu, mappammula mopa anak-anak irejjing metto ka sempajang. Tania mappammula ka biccu, Pak, biccu mo, Pak, makkukkue. Tukku pammula ka anak-anak. Rajin itu ka sempajang. Engka silessurekku iya makkunrai, Pak. Iya wettu sempajang, apa makan? Wettu sempajang. Iya de wettu saya ini, Pak, lari ini. Nak, awak jene. Rajinna tomatoae, iya ko tudang-tudang sipulung-pulung aga napau. Hei, Nak, aja lalo nassabari jama-jama lino de massempajang. Degaga engka mu ri yolona Puang Allah Ta'ala. Tuli iya moro napau, de to galengi tuli moro. Iyana to sipulung napulaki, isi napulaki ro. Tapi karena seringnya disampaikan, diingat sampai sekarang. Iya. Engka metto je tu tomatoa, de aja nengka nabbicara anak-anakna. Makkulia ko Makassar, engka lisu. De nengka ni wada lisu si. Iya ko engka lisu taccica siuleng, itu. Iya ko tudang-tudang irampe-rampeang ena. Aringerraki nai. Sibalole ki to ko Makassar. Sisa-sisa sibalole. Sicampuru, sigaru-garu. Akkalitu tuki na. Iya pale ko tu sappa-sappa pasangan na, sappa itu pada-pada. Makkuru, ngerasa pejang itu na, aja lalo tale ko tena tena. Imur, taccedde kita podangi. Engka tomatoa de aja nengka dewi adalah lisu si. Sekali lo tanai ambo'na, siruntu kai ambo'na. Aja lo pula kiasanna. Lamang kasijinna kui. Kenre monro makkuli anggotae, nasa, deje wisseng akkeda aga senna ronri makkuli. Ka jurusan aga nala sai, lebbi-lebbi ni ko itu deje ga wissa. Ka siattoni makkuli, nasa ina aja rona 7 taunni je makkuli. He, ina tiga aseng mapala. Kede yaseng ka mahasiswa paling lama. Tapi nasa polisi na, weh, turing ka piala na kuliah ka, piala aga? Nasa nomor siji maccatur ka. Oh, iya na tu na jama ku tu di na kuliah. Iya. Orang tua ini ternyata kenapa? Kongke lisu lapong anak tidak ada komunikasi, Pak. Pekkoni carana? Idi tomatoa engka hajere. Engka ana'ta massikola. Maderri to engka ana'na, Pak. Alena mi tanda tangangi raporna, de nengka nita raporna emma'na. Ih, makkeda di toko ji nalua dara raporna anakku. Lua mai dara di tita. Mega cella'na. Jadi mimpi pallampurang. Itu kenapa? Kenapa dia begini raporta, siapa tanda tangan ini? Tanda tangan aku, Ustaz. Ih, kenapa tidak kasih lihat mama? Malu, Pak Ustaz. Banyak merahku. Ai. Banyak merahnya. Ini rumah selalu darah. Jadi tabe melo ammaki, maddennuang ammaki, melo sibawa Nabitta, siruntu Nabitta, tapi ternyata laisa ummati, tania ummaku iko naseng Nabitta, nauzubillah. Kenapa? Kau tidak laksanakan sholat. Massempajang sitennia riolo Puang Allah Ta'ala. Makanya ini juga penting. Iya ko tu makkasiwiang, taponriolo lalero riona Puang iyakkattai. Makanya napagguruangngi gurutta panritae, iko tumi massempajang ibaca makkeda, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlub." Tapi namo tu tabaca ko ditissengi bettuangenna, detto lakkabate. Yasengnge ilahi anta maksudi, idi'mi wakkattai Puang, wa ridhaka matlubi, riotami ukurennu. Ternyata apa lah ya? Iko ibacani depa to mannia sebelum yakkalimai. Ibaca jolo, ilahi anta maksudi, idi muakkatte Puang, tania laing kasi Puang. Idi mi Puang. Wa ridhaka matlubi, riotami ukurennu Puang, tania laing. Nappa ibacani lapaleng niae. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muma lillahi ta'ala. Allah. Ako engka de namelo pake nia, maka dia ulle mapala ustaz. Pikkura ya massempajang ka magi dewa, apala itu usalli, usalli, usalli. Kada ka aja na sempajang mi tajama, masa sempajang isa kada bani. Sempajang isa Allah. Boleh ka? Boleh. Betul, betul ni. Apa iko tomatoa isuro mapala ero usalli, ai paji massempajang. Aku dah memang. Sempajang duha. De tapalai niatna. Asal mutu duha. Tapi cek dia duha lillahi ta'ala. Tahajud lillahi ta'ala. Apa lama, ha? Taraju ai. Beppa. Beppa mi itu beppa. Iya, tapi ri sesena to mempelai saya termasuk senang membaca lafaz niat. Dan itu sunnah menurut Imam Syafi'i. Iya, usalli fardal isya'i, usalli fardal asri, usalli sunnatal wudu, usalli sunnatat tahajjudi rakaataini. Insya Allah. Iya. Jadi ini terkait dengan sholat. Selanjutnya, itu apakah? Tadi lu bisa deh. Sijang, sijang. Jadi insya Allah. Sambungan ayat selanjutnya, simahum fi wujuhihim min atharis sujud, kata Allah. Engka tanra ri tappana, ada tanda bekas sujud di mukanya. Ah, ini sedikit perlu diluruskan. Ada yang mengatakan yang dimaksud di situ simahum fi wujuhihim min atharis sujud, iyaro naseng mabolongnge ko linroe. Makkeda gurutta Prof Nasar, jangan salah paham. Bukan yang dimaksud itu yang hitam di sini. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala, simahum fi jabhatihim, nah itu tanda sujud pada jidatnya. Makkedani simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Yasengnge wujuhim tappa, tania linro. Yasengnge linro jabha tong. Jadi ko makkeda simahum fi jabhatihim, iyaro namassu nabolongnge. Taddampengeng kapang. Nah, iya ko mi pabolongngi ko gampang mi musuro mu massempajang. Iya musuju maggoggorangngi. Mabolongngi. Saya minta maaf ini. Iya ko iyaro melo yakkatengngi pabolongngi, tania itu namassu Puang Allah Ta'ala. Iya. Maderring kata, "Wih, nappi sila lo masigi, wih, mangka tapa mabolong." Wih, jagona anggota iya, wih, dini jadi mabolong, maka mumu. Ternyata ko suju ina kappo mittunna. Ya, mo tu ko pattahajud mette tauwe. Sempajang lima waktu, sempajang sunat lalinna qabliyah ba'diyah, tambah sempajang sunat duha, tahajudnya, bisa. Tapi ko nappi sila massempajanna. Dan ingat, bukan itu yang dimaksud dalam ayat ini. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Aga yaseng wujuhihim, yasengnge wujuh wajah, tappa. Iya ko makkeda tappa, tama manenni matae, tamani doccili. Aga maksudna iye? Iya ko mabbarakkai sempajanna tau makkebate ri tappana, aga bettuanna? Iya ko to siruntu makanja micawa-cawa cabbiru, matanna makanja makkita lo ridi, timmunna de namakussara mabbicara. Pokokna itulah simahum barakka'na sempajangnge, ada tanda pada wajahnya. Seperti itulah yang dimaksud dalam Al-Quran, insya Allah. Makanya makkeda gurutta, iya ko engka tau mita mabbere jama rajin na makurang ajara, tania apa? Tania apa? Ko engka tau rita rajin massempajang mabbere jama, tapi mabbicara maka lesso maka sembarang mena podangngi tau, tania apa? Iya, iya ko mabbarakka sempajang tau, namo matanna mabbarakka to ko nitaki, mo timunna ko mabbicara mabbarakka to, doccilinna mabbarakka, inilah simahum fi wujuhihim min asaris sujud, insya Allah. Demikian sempat sampaikan, taddampengeng ko masalah. Wassalamualaikum warahmatullahi.